sawv daws, hnub no ces kuv yuav mus nqa qhov dej siab los yog qhov khoom ceg uas kuv yuav tau xeem nkauj yeej thib ib hnub no na. Hnub no ces nej sawv daws nrog kuv thiab kuv ib tug phooj ywg wb mus nqa seb ho nws thiab yuav tau thiab tsis tau li cas yom. Qhov no ces tus muam nkauj ntxawm lawv twb xa muaj meej los rau kuv lawm. Yog li ntawd kuv thiab peb cov phooj ywg sawv daws peb mus nqa ua ke os na. Qhov no ib qho dej siab thiab ib qho khoom plig uas zoo siab kawg nkaus li na. Yog li ntawd nej nrog kuv mus thiab nej sawv daws ho nrog kuv zoo siab thiab os. Hnub no peb mus nqa ua ke os na. tshaj nyiaj MoneyGram yom, tshaj nyiaj yim tus lej, wb mus nqa seb laiv li cas na. Nej sawv daws los saib ua ke os, thiab nej sawv daws nrog kuv siab txhob ua ke. Tam sim no tab tom tuaj txog peb qhov chaw nqa nyiaj lawm, li cas no los tau li cas no mam coj los tso rau peb sawv daws saib ua ke os. Kom peb sawv daws ua ke pab. Sawv daws, no ces kuv nqa laib lawm, kuv nqa laib no, no yog 500, 500 ces ib cas los kuv tom tsev mam li, kom peb tham thiab mam li muab rau peb sawv daws cov saib ua ke dua, sib ntsib dua na sawv daws. Na cov phooj cov ywg sawv daws thiab los rau Nkauj Ntxawm Thoj Production yom. Hnub no ces kuv yuav mus nqa tau cov nyiaj uas no khoom plig los yog kev sib tw yeej ntseeg ib los lawm. Ntawm no yog 500 dollar na yom, 500 dollar ces ntawm no kuv zoo siab kawg nkaus na, kuv zoo siab kawg nkaus li os. Qhov no yog qhov kuv lub peev xwm thiab qhov no kuv txoj kev sib tw uas muaj yeej nyob rau zaum no ntawm Nkauj Ntxawm Production yom. Yog tias tsis muaj nej sawv daws txhawb nqa kuv, tej zaum ntshe kuv kuj tsis muaj yeej thiab tej zaum qhov nyiaj no kuj yuav tsis yog kuv li yom. Tiam sis mas kuv kuj zoo siab ntau hais tias nej tseem muaj cov phooj ywg sawv daws nej tag nrho los yog tus muam Nkauj Ntxawm, nej tseem hlob sawv daws nej tseem nrog nrog kuv nyiam thiab nej tseem nyiam kuv lub suab nrog kuv thiab na yom. Es hnub no kuv thiaj li muaj yeej, kuv thiaj li yog raug xaiv tus zeeg ib nyob rau ntawm peb kev sib tw hu nkauj nyob rau zaum no. Qhov no txawm hais tias nws yog ib qho dej siab me me li no xwb los nws yeej yog ib qho ntau tshaj plaws rau ntawm kuv lub neej lawm na. Qhov no ces kuv yuav khaws coj mus chiv peev los yog coj mus ua kuv lub neej thiab kuv yuav coj mus siv rau kuv txoj kev kawm ntaub kawm ntawv los yog hais tias kuv yuav coj mus them kuv tej nqi kawm ntaub kawm ntawv li ntawd. Kuv ua nej sawv daws tsaug na. Qhov no ces kuv zoo siab kawg nkaus li os. Ntawm no yog thawj zaug kev sib tw uas kev sib tw muaj yeej, kev yog nqua suab hu nkauj los yog sib xeem suab hu nkauj yom. Kuv zoo siab kawg nkaus li os ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv zoo siab tshaj plaws, kuv tsis pom qab yuav hais lo twg rau nej sawv daws li. Thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ua dab tsi los kom tau raws lub siab nyiam siab ntshaw. Thiab txij no lawm tod kuv tau foom lus zoo rau peb tsoom tub ntxhais hluas nkauj sawv daws, kom sawv daws tsuas muaj hu suab zoo thiab tsuas ua qhov twg los kom tau raws lub siab xav, siab nyiam siab ntshaw, mus hu nkauj los kom suab zoo thiab kom zoo tshaj kuv. Es txawm nej mus xeem thib no nej ho tsis tau, kuv ho tau lawm los nej txhob xav li cas yom, lwm thib tej zaum nej kuj ho yuav tau thiab. Qhov no nws yog ib qho qhia txog tias peb lub peev xwm thiab peb txoj kev hu nkauj no nws ho mus zoo li cas lawm xwb yom. Qhov no nws tsis yog ib qho npa ham na, txawm tias tus yeej thiab tus swb lawm los thov sawv daws ho xav hais tias qhov no nws tsis yog ib qho kij cov kam los yog tias ib qho lib kem rau peb sawv daws kom peb sawv daws ho nquag hu nkauj los yog tias peb sawv daws ho txhawb dej siab rau peb tus kheej xwb. Cov tsis yeej los ho txhob xav li cas thiab, cov txawm hais tias nej tsis yeej lawm los tseem tshuav lwm thib, tseem tshuav ntau zaus, tseem tshuav ntau zaus tseem caw nej sawv daws tuaj koom, tej zaum kuv haj tseem yuav muaj kev sib tw rau nej los sib tw rau kuv thiab los kuj tsis paub, ho tej zaum nej kuj tseem ho yuav muaj kev sib tw, nej ho yuav caw kuv tuaj nrog nej sib tw thiab los tej zaum kuj tseem muaj ntau yom. Niaj hnub tam sim no ces kuv tseem kawm ntaub kawm ntawv xwb na, kuv tseem kawm ntaub kawm ntawv. Kuv nyob muab hais los nyob ntawm kuv tsev neeg ces kuv yog thawj thawj tug los yog thawj thawj tug uas tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv ua deb thiab kuv mus kawm siab dua kuv tsev neeg na. Qhov no ces kuv yuav muab tham me ntsis rau ntawm kuv tus kheej hais txog txoj kev puag thaum kuv tseem me yau los thiab kuv tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv thiab kuv yuav tuaj mus hu nkauj li no, nws yuav sib txawv deb los yog nws yuav zoo li cas kuv yuav piav me ntsis rau nej sawv daws tau mloog ua ke os. Nyob rau ntawm peb tsev neeg mas muaj coob coob kawg nkaus li na. Peb tsev neeg ces muaj yog 10, kuv txiv yog tus peb yog 10 leej kwv tij na, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yog tus peb yog 10 leej kwv tij, ces peb kuj me nyuam los coob coob tas zog thiab ob tug muam, thiab kuv ob tug muam hlob, ob tug muam hlob ntawd no ces twb mus yuav txiv lawm, twb mus yuav txiv lawm ces thaum ntawd los kuv cov tij laug lawv kuj Yog hais tias mus kawm ntaub kawm ntawv thiab tiam sis mas peb kwv tij coob coob na yom, ces cov laus lawv kuj tsis muaj nyiaj txhawb, kuj nyob rau pem toj siab xwb thiab ces tsis pom qab khwv nyiaj tsis pom qab ua dab tsi. Yog li ntawd kuv cov tij laug thiab kuv cov muam lawv thiaj li kawm ntaub kawm ntawv tsis tiav na, lawv thiaj li kawm txog tog xwb ces tus yuav mus tawm yus poj niam los yog yus txiv thiab mus ua dag ua zog li ntawd lawm xwb. Dhau ntawd los no ces los toj rau kuv no ces kuv yog ib tug muab hais tias kuv ib nyuag rau siab kawm ntawv zog yom. Kuv rau siab kawm ntawv zog thiab kuv ho ib nyuag kawm tau ntawv zog lawm ces thiab kuv lub paub maim lub hom phiaj tiag tiag mas kuv yeej yog tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv nkaus xwb. Kuv lub paub maim kuv lub hom phiaj ces kuv yeej xav mus kawm ntaub kawm ntawv kom txawm hais tias tsis tau nom nrog luag tej ua los kuv tsuas kom kuv kawm txawj kuv paub hais tias txoj kev kawm ntaub kawm ntawv no kuv kawm kom kawg no yom. Qhov no ces yog qhov uas kuv lub peev xwm los yog kuv txoj kev npau suav kuv xav hais tias kuv yuav tsum mus kom tau thiab kuv yuav tsum tsoo kom tau. Ces yog li ntawd kuv cov tij laug lawv ua ib siab lawv tsis kawm ntaub kawm ntawv no, lawv mus ua dag ua zog los yog mus ua li ub li no tej tag lawm. Cov yus poj niam no ces xuas ntawm lawv yeej mus ua dag ua zog tej nkaus xwb. Kuv cov tij laug ces yeej yog tib co txom nyem xwb thiab os. No support rau ntawm kuv tus kheej no los kuv yeej tseem niaj hnub tuaj kawm ntaub kawm ntawv na. Kuv tuaj kawm ntaub kawm ntawv ntawm peb tsev neeg peb cov kwv tij ces yeej hais li puas tag kuv hais ntawd lawm, kuv tib leeg thiaj yog tus kawm siab los yog tias ib nyuag mus kawm deb zog kuv cov kwv tij cov tij laug lawv xwb. Lawv sawv daws los yeej muaj kev cia siab rau kuv kawg nkaus li. Qhov hais txog ntawm qhov kuv txoj kev kawm ntaub kawm ntawv ces muab hais li ntawd na, ho toj los rau kuv txoj kev hu nkauj yom. Qhov no yog kuv txoj kev hu nkauj ces kuv yeej pib hu nkauj los thaum 2014, xyoo ntawd yog xyoo kuv kawm mos plaub yom. Kuv kawm mos plaub ntawd kuv kuj nyiam nyiam hu nkauj tas zog tiam sis mas kuv yeej hu ua dog dig thiab. Thaum ntawd ces kuv tsis tau paub ntaus guitar ces kuv lam hu nkauj qog qog lawv tej hoob dog dig nyob rau xyoo kuv kawm mos plaub kiag kuv tseem nco tau. Thaum ntawd yog kuv pais, kuv lawv mus xeem nkauj ib zaug yom, kuv tus tij laug nws ho mus sau npe nrog lawv sib xeem nkauj no ces kuv ho tsis mus sau tiam sis mas kuv ho hu nkauj tau zoo zog nws. Ces thaum nws mus sau tau npe ntawd no ces nws ho los hais rau kuv tias no kuv ib nyuag suab zoo zog nws ces nws thiab kuv wb kuj sib thooj tsawv thiab ces cia kuv mus hu nws thib no ces thaum ntawd kuv txiav txim siab mus hu kuv tus tij laug ntawd thib, kuv mus hu nws thib no ces thaum ntawd kuv tseem muab hais los kuv tseem yau thiab tseem me ces tseem tsis tau kho lub suab zoo na yom, lub suab los tseem tsis tau zoo txaus thiab. Tsis li ntawd los yus tus kheej los kuj tseem tsis tau paub tias kev hu nkauj no yog hu li cas tiag thiaj yuav zoo thiab no ces peb kuj mus sib xeem thaum ntawd zoo li thaum ntawd kuv mus xeem thawj thawj zaug ces kuj qhov hauj thiab yom. Tiam sis mas xeem mus rau lwm thib ob ntawd ces kuv poob hauj lawm. Ces kuv kuj xav hais tias txoj kev hu nkauj no nws yog thaum kuv mus saib kiag peb pab tub hu nkauj ntawd tus Muaj Yeej uas tus lawv hu kiag los nres saum sam thiaj nres ua ntej ntawm peb ntawd kuv saib nws mas zoo thiab muaj nuj nqis tshaj plaws na. Txhais txog ntawm qhov kev hu nkauj uas Muaj Yeej ntawd yom, ces kuv xav tias yog li ntawd kuv mob siab kawg nkaus li, kuj yog qhov kev uas mob siab rau kuv kawg nkaus. Ces thaum ntawd kuv thiaj li ua ib siab tsis mus xeem lawm yom, kuv xeem thawj thawj zaug ntawd tag ces thaum ntawd ces cov phooj ywg lawv kuj mus xeem peb leeg thiab kuj muaj ib tug kuj laib lawm. Dua ntawd ces peb kuj tsis laib tag nrho. Ces txij thaum ntawd los lawv kuj teeb tsa kev hu nkauj no ntau qhov yom, tab sis mas kuv cia li tag ka loo cai, kuv cia li tag ka loo cai, kuv xav tias mus xeem tsis tau lawm ces kuv rau siab los xyaum nkauj thiab kuv yuav los hu kom tau raws li qhov uas kuv hu tau thiab kuv lub peev xwm uas kuv teeb tseg xwb na yom. Ces thaum ntawd kuv los rau rau siab los kawm ntaub kawm ntawv lawm xwb. Ces lub sij hawm ntawd kuv kawm ntawd twb yog kawm mos rau lawm, kuv kawm mos rau ntawd ces muaj ib tug tij laug yom, ib tug tij laug Hmoob Meskas, kuv kuj tsis nco qab tias nws lub npe hu li cas lawm thiab, tiam sis nws kuj los tau ib qho kev sib tw hu nkauj yom. Sib tw hu nkauj yog tias leej twg suab zoo no ces nws yuav xaiv mus ua nkauj ces nws ua sponsor rau kuv no yom. Thaum ntawd ces kuv kuj mus nrog lawv xeem, ces kuv kuj tau thiab yom, muab hais los lawv kuj nyiam kuv lub suab thiab no ces kuv kuj mus nrog lawv ua nkauj tau muaj ib ntus ntawd tiam sis mas ua mus ua los ces tsis khwb khwb ntias, tsis khwb khwb ntias tias tus tij laug ntawd mas kuv tsis paub tias xyov yog nws xav li cas thiab ob tug tij laug ntawd yom, nkawd kuj los ua nkauj ces nkawd ho kuj ua dog dig tau ib ntus tom qab ntawd ces kuv twb mus hoob kuv cov nkauj tau rau lawv yog tsib txoj lawm. Tsib txoj ces lawv ua dog dig tau tag nrho thiab ua dog dig ua dog dig tas ces peb cia li tsis mus kaw tsis mus mix li, ces peb cia li tsum ua dog dig ntawd xwb. Txij thaum ntawd los ces kuv thiaj li tuaj kawm ntawv rau hauv Vias Cas no lawm. Kuv tuaj kawm ntawv rau hauv Vias Cas no los kuv kuj tuaj ua nkauj thiab kuj muaj cov tij laug uas lawv nyiam nyiam kuv lub suab tas zog thiab lawv kuj txhawb nqa kuv ib txoj ob txoj nkauj ntawd. Ces kuv kuj mus ua nkauj rau lawv cov phooj cov ywg yom, rau lawv ob peb leeg lawm thiab tiam sis qhov tshwj xeeb tshaj plaws yog kuv ua rau kuv na yom. Kuv kuj muaj ib tshooj YouTube thiab, kuv tshooj YouTube ces kuv Tub Ntxawg Vwj Channel no. Tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yog hais tias nej ho pom no los nej los txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab na. Kuv tshooj YouTube no ces kuv thaum ntej mas kuv kuj tsis muaj nyiaj mus ntiav lawv, tsis muaj nyiaj mus ntiav lawv, lawv ua YouTube rau kuv na, xaab YouTube na yom, ces lawv kuv kuj txawj thiab tiam sis mas kuv xaab mus txog ib qhab tos ces kuj qhab tos ntawd yog qhab kuv tsis tau paub dua ces lawv kuj ho tsis qhia rau kuv thiab. Ces thaum ntawd kuv twb los txog rau xyoo 2017 ntawd lawm. 2017 ntawd ces kuv tij laug no mas txiav txim siab tias nws ntsia tau kuv muaj peev xwm thiab ntxim kuv yuav ua tau thiab kuv ua nkauj tau zoo luag tej nyiam thiab no ces nws txiav txim siab yuav ib tshooj YouTube rau kuv. Nws yuav ib tshooj YouTube ntawd rau kuv yog 1000 dollar diam na yom, yuav los ntawm ib tug ntxhais nkauj Hmoob nyob rau sab Nyab Laj yom. Kuv tshooj YouTube ntawd mas thaum kuv yuav los no ces muaj ib co video nyob rau hauv txhom cai, txhom cai ces kuv tus tij laug thiab kuv wb kuj sib pab ua me ntsis clip video rau hauv thiab. Wb ua rau hauv tau ib ntus tom qab ces kuj yog hais tias lawv cov video txhom cai dua. Thaum lawv cov video txhom cai ces tus YouTube ntawd raug kaw lawm na, raug kaw ces dollar tuag dab rhuv, tuag dub nciab lawm. Ces tau muaj ib tog xyoo tom qab twb yog lub los rau xyoo 2020 no lawm, los rau xyoo 2020 no, thaum lub tsis nco qab tias lub tsawg hli los yog mus rov qab qhib nyiaj dua na, rov qab qhib nyiaj dua ces kuv tshooj YouTube no nws rov qab qhib nyiaj dua lawm tiam sis mas kuv kuj tsis khoom ua video rau hauv li thiab tseem ceeb los kuv kawm ntaub kawm ntawv no ces kuv yeej xav ua nkauj kawg nkaus li tiam sis mas muab hais los yeej yog yus txom nyem thiab yom. Tuaj kawm ntaub kawm ntawv no ces siv nyiaj loj loj tas zog li kuv kawm mab hais no ces kuv siv nyiaj loj loj kawg nkaus tuaj nyob hauv Vias Cas no ces xauj tsev los, them nqi vaj nqi tsev los, nqi kawm ntaub kawm ntawv los thiab nqi dej nqi vaj nqi tsev tej no ntau ntau tas zog ces kuj ho tsis muaj nyiaj tsis muaj peev yuav mus ua nkauj thiab yom. Thiab qhov tseem ceeb ntawd mus ua nkauj los nyob hauv Vias no ua nkauj kim kim tas zog thiab ces kuj tsis muaj nyiaj txaus yuav mus ua tas li thiab. Kuj yog siv nyiaj ib txoj nkauj no mus ua mas qhov tsawg kawg twb yog 100 dollar na, twb yog 100 dollar ces thiaj li yuav tiav ib txoj nkauj uas yuav hu tau thiab mix tau tib si zoo zoo yom. Ces kev noj haus los kuj noj haus loj loj thiab ho kuj tsis yog yus ib leeg tias nyob ib leeg koj yuav noj me me yom, nws tsis zoo li ntawd yom, yog peb leeg coob coob thiab ces tej zaum koj ho yuav ib zaug kuv ho yuav ib zaug no ces zoo li peb sawv daws txom nyem yom, ces zoo li peb kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab yom. Ces qhov kuv ua nkauj tsis khwb khwb ntawd ces nws muaj npa ham zoo li ntawd na. Ces qhov kuv xav yeej xav ua nkauj txoj kev ua nkauj no nws yeej yog ib qho zoo kawg nkaus thiab. Qhov no ces yeej yog kuv yeej xub xu kawg nkaus yom, kuv xub xu kawg nkaus kuv thiaj li ua tau nkauj txoj puas thiab kuv thiaj li ua tau qee zaj nkauj uas nws zoo los yog tias kho siab li ntawd. Kuv kuj sau nkauj tej thaum txawm tias kuv hu tsis tau lawm no los kuv ho sau rau lawv hu thiab. Kuj muaj tej phooj tej ywg lawv coob leej kawg uas lawv nyiam thiab lawv xav tias cas kuv ho tsis ua nkauj tas li lawm no yom. Kuj muaj cov kwv uas cov tij laug lawv kuj ho hu li ntawd tiam sis mas xab phob ntawm kuv tus kheej no mas nws muaj zoo li ntawd na, kuv thiaj li ua nkauj tsis tau rau peb sawv daws tau mloog thiab tau saib kom ntau tshaj no es sawv daws thiaj li tsis pom thiab ho tsis paub kuv tus kheej. Kuj muaj ib co kuj paub paub kuv lawm tiam sis mas tsuas yog paub yav tag los li kuv hais ntawd, kuv pib mus ua nkauj thaum kuv xyoo kuv kawm mos plaub yog kuv xyoo 2014. Kuv kuj mus ua tau ib txoj dum tis li, kuv sau tau ib txoj nkauj, txoj nkauj ntawd mas kuv tsis nco qab zoo lawm thiab tiam sis mas zoo li yog kuv tus tij laug ntawd nws twb rov qab muab coj los hu tshiab yom, nws muab coj los hu tshiab nyob rau kuv tshooj YouTube no, nws yog txoj nkauj tias xav txog koj ces xav tu lawm xwb no yom. Txoj no yog kuv thawj txoj nkauj na, yog kuv thawj txoj nkauj nyob rau kuv lub neej thiab yog kuv sau kiag los ntawm kuv tus kheej ces yog txoj nkauj ntawd yog thawj zaj ntawm kuv lub neej. Kuj muaj coob leej ntau tus kwv tij thiab cov nkauj muam sawv daws lawv kuj nyiam thiab lawv kuj txhawb txhawb nqa kuv kawg nkaus li os. Txoj kev hu nkauj no mas nws kuj yog ib qho no nyuaj kawg nkaus thiab yom. Ib yam thaum ntawd kuv tseem tsis tau paub yuav ua li cas yus lub suab thiaj zoo thiab yuav ua li cas yus lub suab thiaj yuav kho siab na, tsis paub hu ces kuv tseem yuav hu ua dog ua dig thiab, tiam sis kuv twb muab kaw tau lawm, yog muaj sij hawm muaj caij nyoog no los kuv mam li rov qab muab coj los tso peb sawv daws tau saib tau mloog ua ke hais tias kuv tus thawj txoj nkauj nws ho zoo li cas na yom. Kuv zoo siab tshaj plaws li os cov phooj cov ywg sawv daws, ntawm no yog 500 dollar na yom, 500 dollar ces qhov no yog thawj thawj zaug nyob rau ntawm kuv lub neej uas qhov no yog kuv muaj yeej ntawm kev sib tw na. Kuv zoo siab kawg nkaus hais tias kuv lub peev xwm los yog hais tias kuv lub zaim muag, kuv teeb tseg tej zaum nws yuav tsis yuam kev thiab, tej zaum kuj nws yuav muaj tseeb thiab yom. Qhov no yog qhov kuv zoo siab tshaj plaws. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav los pauv tau cov phooj ywg sawv daws thiab kuv thov faj lo lus rau txhua leej txhua tus hais tias yog nej sawv daws leej twg muaj paub mais muaj hom phiaj lawm txhob tso pov tseg na. Qhov no yog nej ntseeg nej tus kheej hais tias nej ua tau zoo lawm, tej zaum nej ua tau zoo xwb. Cov phooj cov ywg sawv daws vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ua tau zoo tshaj qhov no mus ntxiv os. Nyob rau kev hu nkauj zaum no los yog kev hu nkauj txhua txhua zaum, kuv kuj xav hais tias tej zaum vim tsis muaj neeg nrog kuv nyiam kuv lub suab yom, tej zaum kuv tib leeg xwb thiaj nyiam. Tiam sis mas zaum no kuv kuj zoo siab kawg nkaus hais tias muaj tus muam nkauj ntxawm los yog muaj tsoom hlob sawv daws lawv kuj teeb tsa ib qho kev sib tw hu nkauj no coj los txhawb dej siab rau peb sawv daws. Yog li ntawd thaum peb txiav txim siab los hu lawm zoo li ntawd, peb thiaj li muaj qhov yeej thiab qhov swb yom. Ces qhov no yog qhov yeej, los txawm li nej cov swb los qhov ntawd nws tsis npam ham li puas tag kuv twb hais dhau mus ntawd lawm. Ces qhov no yog nej sawv daws ho nyiam kuv lub suab, nej sawv daws ho txhawb txhawb nqa kuv, es kuv thiaj li muaj yeej nyob rau zaum no, kuv zoo siab tshaj plaws li na. Kuv zoo siab tshaj plaws li os. Txawm hais tias nej tsis yeej los nej ho nrog kuv zoo siab thiab, kuv yeej zoo siab tshaj plaws hais tias peb cov sib tw hu nkauj nyob rau zaum no peb yeej suab zoo kawg nkaus li na, kuv twb mus mloog tag nrho lawm. Peb sawv daws suab zoo tshaj plaws li. Peb txawj txawj hu nkauj ib yam kuv hais ntawd, peb cov me nyuam Hmoob ces tsis hais leej twg yom, yeej txom txom nyem tib yam nkaus, niam txiv lawv nyob rau hauv sab tib yam nkaus xwb ces peb yeej txom txom nyem. Peb thiaj li muaj kev nyuaj siab, muaj kev kho siab ntau tsav ntau yam. Yog li ntawd thiaj li ua rau peb tus kheej nws txawj kho siab tuaj, ces thaum kho siab lawm no ces koj ho yuav txawj hu nkauj, hais lus paj huam los yog hais tias hais kwv txhiaj tej ntawd na yom. Kuj muaj coob leej ntau tus tub ntxhais hluas Hmoob uas muaj peev xwm mus ua nees los yog hais tias hais kwv txhiaj, hu nkauj, peb cov ntxhais Hmoob los yog cov tub hluas Hmoob muaj coob kawg nkaus na. Qhov no kuv pom tau hais tias peb sawv daws muaj peev xwm thiab peb cov Hmoob no kuj txawj sib hlub li, peb cov Hmoob no kuj vam meej kawg nkaus li lawm. Ces kuv ua tsaug ntau kawg nkaus li na tus muam Nkauj Ntxawm thiab tag nrho tus muam Nkauj Ntxawm tsev neeg los yog cov kam mab kas sawv daws uas nej kuj nyob rau zaum no, zaum no nej kuj muaj ib qho dej siab no coj los rau kuv lawm los kuv thov foom lo lus zoo rau nej sawv daws. Yam no tom ntej kom nej khwv los kom tau ntau tshaj no na, los nej muab 500 rau kuv lawm. Tiam sis mas thov kom nej khwv tau txhiab txhiab pua dollar los rau nej xwb os, kom ntau lab lab dollar, xees dollar kom los nkag nej lub hnab xwb. Yav tom ntej no thov kom nej ua dab tsi los kom haj yam tau raws li nej lub siab nyiam siab ntshaw. nej muab khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau ntau tshaj qhov no tuaj, es kom tau ntau tshaj qhov nej muab rau kuv no. Ces no tom ntej kom nej coj los peb sib xeem ua nkauj los thov kom dawb thiab huv, kom tsis txhob muaj teeb meem rau peb sawv daws xwb. Qhov no ces yog qhov kuv zoo siab tshaj plaws ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Tam sim no ces kuv niam thiab kuv txiv los yog kuv cov tij laug sawv daws peb nyob rau kuv lub zos li peb sawv daws nyob rau ntawm lub zos Thoob Hais na, zos Thoob Hais. Kuj tsis yog lub zos Thoob Hais thiab, ntawm Thoob Hais ib sab kiag mas nws muaj ob lub zos nyob sib npuab yom, ces peb lub zos yog nyob rau Npab Aj yom, nyob Npab Aj tis rau nram sab xab nam kis las heej saj, nyob rau sab kheem Xeev Khuam Mees Paj na. Ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yog nej twg tau tuaj no los ho los saib los xyuas kuv thiab yom. Txawm hais tias kuv yuav nyob txom txom nyem nyob zoo li cas xwb los nej los pom kuv lub vaj lub tsev los yog los nyob los zaum ib pliag haus ib pas dej xwb los twb zoo siab lawm cov phooj cov ywg sawv daws. Thiab tshwj xeeb yog hais rau cov nkauj cov muam los yog cov niam cov txiv cov kwv cov tij nyob rau sab ntuj tim ub los yog sab Amelikas yom, kuv zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus na. Nej sawv daws ho los noj tsiab peb caug los los ntoj ncig ua si, txawm hais tias nej tsis paub leej twg los nej ho nco nco qab tias tej zaum kuj muaj kuv thiab, nej ho hu rau kuv yom. Kuv tus xov tooj los yog kuv tus Facebook kuv mam li sau rau hauv no thiab. Nej muaj dab tsi los nej ho tiv toj rau kuv thiab. Tsoom phooj tsoom ywg los yog tsoom niam tsoom txiv kwv tij nkauj muam sawv daws nyob rau sab teb chaws Nyab Laj uas los yog teb chaws Nplog, teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis, Australia, teb chaws Suav, qhov twg los peb yog Hmoob ib yam na. Muaj dab tsi los peb yuav tsum sib hlub. Txawm nej los txog teb chaws Nplog no nej ho tsis pom qab mus ntoj mus ncig mus ua si rau ub rau no los txhob siab deb os. Los ntawm no kuv mam li coj los yog kuv mam li nrhiav hau kev rau peb mus ntoj mus ncig thiab kuv mam li coj nej mus raws li nej lub siab nyiam los yeej muaj yam zoo thiab. Nej xav mus ua si rau qhov ub qhov no, txawm tias nej tsis muaj kwv tij uas tsis muaj chaw so no los los so ntawm kuv txhob siab deb na. Los so ntawm kuv txawm tias lub tsev me me xwb los peb ua neeg nyob ces lub siab twb tsis me na. Ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, tsoom niam tsoom txiv sawv daws tag nrho, kuv tij nkauj muam tsis hais tus nyob deb nyob ze, es kuv thov faib lo lus zoo rau nej sawv daws li ntawd xwb, es thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo os. Qhov nyiaj ntawm no ces kuv yuav coj mus pib rau kuv lub neej thiab kuv yuav khaws coj mus ua ib qho peev los yog kuv coj mus chiv peev rau ntawm kuv lub neej. Kuv zoo siab kawg nkaus tias zaum no kuj yog muaj tus muam Nkauj Ntxawm, koj kuj tawm ib lub tswv yim zoo kawg nkaus los yog tias koj kuj muaj ib qho kev sib tw zaum no rau peb txhua leej txhua tus. Zaum no kuv yog tus yaj lawm kuv zoo siab tshaj plaws li. Yog li ntawd ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, kuv tsuas muab coj los tham thiab kuv coj los qhia rau peb sawv daws li no xwb. Thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, nrog lub xyoo tshiab pais ua dab tsi los kom tau raws lub siab xav na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Thiab thov kom tus muam Nkauj Ntxawm koj tsev neeg tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau raws lub siab ntshaw xwb os.